Hais nyob zoo nyob tsoom saib sawv daws, siab ntau hmo no peb nyuam qhuav mus pais ua tim yawm txiv lawv nuv tau ob tug ntses los na, ces ua yuav los muab tseev nyob coj los ntheev peb noj mov na, thiab ib pliag no kuv yuav qhia rau nej tias kuv yuav tau dab tsi no na, ok. Khwv ib nyuag ntu no lawm tau ib ob nyuag npib no ces ua muab coj mus siv ua dau dig thiab ua nyaj. Hmo no yuav siv thawj hmo seb siv puas haib cas. Es tsam no ho los thaij me kuv poj niam tseev ntses no nej sawv daws saib thiab ua ib tug poj niam es thaum txawj rau qhov txawj thiab zoo npaum cas na, ok. Ok, saib tau. Cas xwb koj nuv tau npaum cas ntses? Cov nyuag koj xwb. Ntau nyob. Nuv thab niam noj lub caij no cov ntses no ntseg tuag no na, lub caij no no ces pheej tuag ces tau muab noj kom tag. Tsis tuag twg. Ntses tuag dua ne, koj sim cab no no heev tuag tag. Tas yog tiv laj tej dej ntab ntab. Ntses tseem muaj ntshab ntau, nyob hauv dej, yog tias yus nyob hauv dej tsis nyaj yus twb tsis muaj ntshav. Txiab ne, koj xav li ncauj cas no los? Pog no nyob nyob tsev pais pem roob ib nyuag cuam huab cua txias txias ntawd ces xa wb nws ua nws qhov ntswg khoob lug thiab mus rau sawv kiag ib lub hlwv uas cov no lawv tias hlwv pa no los mas. Cov no yus tsis xis neej mas kheev kheev tawm yom. Thaum ub kuv twb tawm ib plag thiab kuv. Ob peb nyuag tug no xwb, nyaj txaus noj. Na na no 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 no, txhob mus tsuab quav qaib lawm. Aib no luaj no xwb noj ib zaug quav qaib. Muaj ib zaug kuv zov es yawg nim noj yog li quav thiab los yog. Noj li koj tos koj yuag mus na. Noj no mas thiaj tsis muaj mob. Lam na, mob tau tshaj plaws. Yog no muaj ib zaug kuv zov na yawg tos kuv nco xwb kuv kov xov tooj, yawg zaum saum rooj saum txaj na, kuv kov xov tooj. Tos nco kuv no, tsis tsis ub tsis no ces tsis tsis qaub los tsis thooj, tsis tsis niam no ua dab tsi. Ces kuv thiaj li ua tig mus saib tas yawg sab tes no mas lo quav li, nej ncauj tej no mas lo quav li. Los tub ntxawg yom, yawg xam maj muab yawg ua qhov quav ntawd noj tag nrho. Kuv mas ntuav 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 tsis tau, hlub yawg dhau lawm kuv mas tsis tsim txiaj rau kuv. Muaj ib zaug poj niam zov nyob no nws nkag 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 no tos nco xwb qhov ncauj lo quav qaib li, my God. Tej tawb quav qaib nram ko ib pliag koj muab thob no. Thob no nkag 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 pliag thob khaws noj thiab ces tsis hais li lawm los pom qab thiab lauj. Ntes qaib ntes qaib ntes qaib ntes qaib ntes qaib. Tej no si luaj me nyuam nkag, muab cheb rau mas tso nkag. Ob tug me nyuam ntxhais pem no los. Tus nyob sab laug no yog peb tus, ib tug ntxhais. Tij laug tus ntxhais, tus sab pem no yog ib co npawg li ntxhais na. Ua, pib na. Tsaug zaub los? Koj cov zaub ko koj de qhov twg puas muaj kab los yog puas tua tshuaj puas siv tshuaj mas los? No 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 no. Siv ib zaug tshuaj ces tsis noj li ho. Noj cov tsis tau tua tshuaj dua li mas nws muaj kab noj noj mas yus noj cov ntawd mas thiaj tsis muaj, thiaj tsis ntshai. Ob, me nyuam lub npeeg nyab dua nrad nws mus khawb. No ces yog no kuv, nim no kuv nyuam qhuav npaj tau lub qhov cub fais fab no na, ok. 100 dollar na ub no na. Ok, cia kuv, rau qhov tias wb nkees kawg taws thiab tsis tshua muaj taws na. Yog, tsis yuav tau siv lub no coj los ua noj ua haus, lub no mas yog hom tha mab das xwb twb tsis yog hom zoo thiab. Mas yus qhib ntawm no, nyaj nej twb txawj txawj thiab tab sis kuv lam ua li kuv txawj no thiab xwb. Niam no, ne, ces mam li los qhib hauv no ces mam li cig hluav taws no. Ces kuv mam li muab lub me nyuam yias no coj tso. Thib no kuv yuav nthe ntses ntag ho. Ok, lub me no no ces lub thaij thaij survival ces nws Hluav taws cig no xwb os. Loj tag kawg li lawm. Loj no thiab loj tag li os koj niam. Tos kub kub rau ces kuv mam li ua kub sai ho. Pab mus sawv muab ris rawg no kuv ha. Nej saib no, kuv mam li thev khe ntheev sob, ok. Ua ib sim neej nyob no, npaj ib xyoos no tau lub no xwb wb ib niam txiv no na. Ces nej paub tias khwv khwv ib xyoos no tau lub me nyuam fais fab hluav taws, qhov cub fais fab no coj los ua mov noj los ntheeg ntses. Ntau. Kuj tsis paub hais tias tseem tom no yog lub me nyuam lauj kaub. Tag tag no, nyaj tag tag koj siv lub twg koj niam? Lawv yeej pub peb lub me nyuam lauj kaub na. Peb lub lauj kaub, lub no lub me tshaj plaws. Los koj niam lawv kuj lawm. Tso ntses rau soj. Kub diav quav. Ntxias no ntim ib co ntawd xwb ho. Ne. Kuv mam nthe ntses hmo no peb noj na. Lub yias loj tuaj zog lawm tsis tshua phim. Ob hnub kuv mam rov qab pais yuav lub yias kom phim lauj kaub no rau lub qhov cub no. Hais no ces yog na. Lub yias no tsis txawm siab xav li koj niam. Ua cas? Yus tsis thooj uas no nkim yus cov uas fais fab hauv xwb. Ua cas nkim no? Rau qhov tias nws uas tuab, qeeb qeeb os. Nws kub tsis raws li nyiam ne. Nws mam mam kub mas. Tam sim tau lub no los siav lawm tsis mas mus khaws taws. Ua no xyaum ua neeg tub nkeeg xwb os, hais li cas thiab. Tau, tau, thiab. Ua cas yog nthe ntses hmo no. Mus nuv tau yawm txiv ob tug ntses no coj los nthe. Twb nuv thab niam tau yog yawm txiv ntaus rau xwb. Lawv tias lub no mas siv tau peb lub hlis xwb no lawm cas mas. Yog tias txawj siv mas siv tau tsib rau lub hlis thiab, tab sis yog tias yus siv heev mas peb lub hlis xwb na. Tab yog wb niam txiv mas ntshe peb lub hlis xwb kuv xav. Qhov no tsaus ntuj zog lawm nyaj yuav lub qeb coj los dai thiab los. Ces me ntxawm ua hab tau. Mas cia koj nthe ntses peb noj seb puas qab na. Zuaj, zuaj. Li ko xwb mas koj yuav loj npaum li cas thiab na. Ntuj, koj muab qhov cub piv. Tab sis mas siv tau yom. Mas mas cia nws ntev ntev koj mam ntxeev a. Lub no mas 100 dollar na, lub qhov cub fais fab no. Lawv pub lub lauj kaub no thiab, lub no thiab lub yau tom no yog lub yau tshaj plaws. Peb lub. Cov lauj kaub no tos nws nyiag heev cov no, ntxim rau cov lauj kaub fais fab no xwb. Tub ntxawg no los tim no na. Ntxim qab kawg lawm, ib pliag no ces yog tias muaj cov tooj ntug coj los qhwv xyaw hauv plab thiab mas haj yam qab. Cas tsis ncug ne kav. Puas tab tsis mus luv ib cov tooj ntug coj los qhwv muab txoov qhwv os. Puas tab kuv tsis nco ne. Kuv twb xav tau tab sis kuv maj maj hauj lwm ob peb yam kuv tsis nco thiab. Ok, ntawd xwb, mus zov me nyuam no. Siav ib txhia ntawd lawm. Muab tais tawm thiaj li zoo ntshe. Tso hauv ntim no rau. Tsis muaj rooj tsawb lub fais no ces lam tso lub me nyuam rooj cob no rau. Pab me niam txiv tub xwb ces ob peb tug no nyaj tsaus peb noj thiab lauj. Nqaij ntses kawg si. Ib nyuag ntu mam li mus yuav cov loj zog coj los noj. Tam no ces muaj nyiaj yuav lub no tag ces tsis muaj nyiaj. Ces yuav tos li ib nyuag ntu thiab, yog tias muaj nyiaj no ces mam rov qab mus yuav cov ntses loj coj los hau pab me niam txiv tub noj ho. Ua tawg luaj li. Tso mov no koj niam. Ntses siav lawm. Tsis muaj zaub tsis li tib co ntses no xwb los tsis muaj koj tsis de zaub hau los. Ok, tub ntxawg nqa rooj mus lawm. Ob, ris tsis dab ris. Nqa mus. Muaj peev xwm rau mov lawm tab sis ua cas koj tsis muab ris rau hnav? So, muab ris rau hnav no no li os. Lawv lauj. Ua neej nyob no, neeg ntiaj teb no muab ntse rau lawm. Nim no siv dab tsi los siv fais fab xwb yuav cas lauj. Cov neeg no tau zoo dhau lawm. Ua mov los ua mov, nim no lauj kaub fais fab ho. Tsam no tseem ua tau cov, tsam no tseem siv ua nim no qhov cub fais fab no thiab tseem ua, tsis ntev tseem ua cov neeg ntiaj teb no yuav tsis txawj rauv hluav taws, ua tseem yuav tsis muaj cov ntais ntawd thiab tseem ua tib neeg ua mus ua tuaj ces tib neeg yuav nkees tas li. Cas lauj, lub Hmoob lawm. Nyab Laj mas Nyab Laj tsheej xyoo Nyab Laj tsis kov txog qhov cub li os, siv qhov cub fais fab xwb os. Nyob sab Amelikas nej siv ntawd thiab xwb. Wb tsev tsam no wb los ua neeg cub nkeeg li thiab tiag. Siv lub no coj los ua zaub, es mam siv lub qhov cub nrad coj los rhaub dej xwb los. Wb twb muaj lub lauj kaub nim no fais fab thiab tseem nyaj. Ces ib nyuag ntu seb puas siv yuav tau ib lub me nyuam tshuaj fwj fais fab thiab los. Txhob rhaub rhaub dej hauv qhov cub thiab ces o yog yog xam los ces ua neej nyob no ces nkees dhau lawm. Nyaj siv no xwb. Muab qhov cub tua na. Cas muab tua ceev no thiab. Ces thaum yus muab tua tau no lawm no ces yus mam rov qab muab kaw. Neeg npaj noj neeg ruam no tseem txawj qhia lawv thiab txaj muag dhau. No ces mam li pais noj mov xwb tiag lawm, tshaib plab thiab. Cov roj no kub tiag, txhob cia me nyuam los tom no na. Tsis muaj lub rooj kom siab, tso cov khoom no thiaj ntshai thiab tab sis ces ib nyuag ntu rau. Ib nyuag ntu yog tias npaj laib no ces mam li siv, npaj tsis laib no ces nyaj lam siv no los yuav. Nej theej tau cov ntses piam tag no lam noj. Txhob ua siab kub kub, yeej yuav tau noj xwb. Ok, pais noj mov. Ub, ntxim qab dhau lawm. Cas xwb yog puas nqhis? Nqhis los? Txhob kov kub cam, pob txha lawm, pob txha. Ua yog no, tub no koj mus kawm ntawv puas haib los yog? Saib seb lawv thawb koj ntog ncej puab. Saib seb, lawv thawb yog no ntog es de ncauj to tag. Txhob kov kub kub npuav tshuaj. Npuav tshuaj no mas. No na tsoom me phooj ywg tso saib sawv daws. Tub ntxawg koj puas noj los koj tij laug npaj luaj. Hmo no wb npaj tau ob tug nyuag ntses no los nthee ntses uas ntev ntev no lawm los mas es wb npaj tsis tau dab tsi li thiab, ces wb npaj tau ib pluag qab los xav kom txhua tus los nrog wb noj ua ke. Txawm mas muab, txawm mas muab. Yog los, ces uas yeej zoo kuv hais nej os, thaum twg tias wb npaj tau ib pluag qab ces yeej xav kom nej sawv daws nrog wb tau noj thiab no ces wb yuav los thaij wb noj los kom nej sawv daws tau noj, ho wb pom los nej sawv daws tau pom thiab. Has kub kub cas txam mas maj dhau. Koj nqhis dhau los? Ok, kuv mam muab, muab ris rawg ntawm koj los kuv tais. Peb noj ua ke na los. Noj mov ntsuag thiab rau qhov tias muaj pob txha tub cov ntses no. Muaj pob txha tsis xav pub nej noj. No me ntxawg. Puas qab? Nkuj heev as. Ok, no na tsoom saib sawv daws. Wb noj nyuag li no xwb. Xav kom nej sawv daws los nrog peb noj na. Ua li hais qab yog. Hmo no kuv kawg ua ces yeej qab xwb ntag ho. Ua cas koj tsis siv diav koj siv tes xwb na yog? Noj li koj ntshe tau xyaum dua na. Txhob li koj ho. Tub ntxawg, yog no haj yam tsuab heev yog no. Noj mov tsuag yuav pais da dej nej cov ko. Tsis rau dig nej cov no. Ok noj na. Peb sawv daws noj ke npaj tau tiav no los noj. No na tsoom saib sawv daws. Tsuag. Kua tsob no mas qab los tshaj plaws no tub ntxawg na. Lub plab, twb me nyuam diav quaj tag. Ua muaj nqis dhau a. Nqis dhau lawm. Yog los. Npawb ua. Tsob ntses ho. Npawb muab npawb tau. Koj tshuab nyuag nim no lawm. Noj mov ntxuag hab. Cua pob txha nkig nkuaj li ko mas thiaj li os yog. Los yog. Puas qab? Ntaub hoo no tus lab phav npub mas noj qos. Ba la ba la ba la, be le be le be le. Nyias cug puas ntaus koj tuaj? Nyias cug puas ntaus koj? Nyob kev muab nyias cug ncaws koj? Kuas mas tuaj. Thaum no pais kawm ntawv yawg niag npawg muab yawg thawb ua de ncauj to tag. Noj tsuag tub ntag. Ua qab thiab los? Qab kawg yom. Leej twg ua ntawd? Leej twg ua? Leej twg ua cov nqaj? Leej twg ua cov nqaj na? Leej twg ua? Npawg ua. Noj tsuag. Noj tsuag plab li os yog. Hmo no muaj nqaij mas nyaj kuv yuav xa peb ntig kuv. Xa peb ntig, peb xa peb plaub tsib rau xya ntim. Ua, koj xa rau xya ntim saib ha. Npawg muaj ntau, pob txha npawg muaj. Koj puas tau muaj ib zaug xa peb tsib ntim? Ntau yom. Xws li ntshe pluag twg twb tsib ntim ua. Wb yam koj niam na yom. Noj ntev ntev. Wb noj ob nti, wb noj ob nti wb sawv ntev tshaj plaws koj niam tseem noj noj yom. Nyaj koj niam noj tsib rau ntim ua. Noj ntau tab tsis maj tsaug. Yog nej xeej tsaug huv si, maj cov ko cov luam luam Noj txha tib si thiab. Ok, koj niam puas hais lawm? Qab lawm yom? Qab lawm yom? Qab tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no. Noj tus ntsis no thiaj li txhob noj pob txha thiab. Noj txoov na. Yawg no mas yawg tsis tshua muaj mob, yawg mab mab os, yawg tiv mas tsis hais li. Tub yom, yawg no mas npawv npov xwb os yawg no las. Thaum no mus kawm ntawv mas me nyuam co ntaus li ntaus xwb, rau qhov nws zoo nraug thiab ntxim hlub dhau lawm puas yog? Yog koj ntxim ntxub dhau me nyuam co caum koj ncaws no los? Los yog? Noj txha xwb, maj mam cua maj mam nqos. Ntshai pob txha ncig ncig li, noj zom nraug mov tsis tas li los. Ob sab kev ob tug pha. Muaj ko na. Tsis nti mas rau saum rooj los coj nchuav. Nyob plas txhob ko taw. Rau saum rooj npawb npawb coj txhob. Cov no pob txha li me tub. No tej qhov muaj ntsis los mas. Ua li ntawd no tsoom saib sawv daws, ua li hais, zoo siab uas nej sawv daws los saib wb txoj video no thiab thov kom nej sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb sawv daws mam sib ntsib dua lawm. Es nej lwm zaus hais tias wb rov qab mus nuv no ces hnub no wb rov qab thaij lawm, ces los txog tsev mas hais tias ntev no lawm, thaij ib qho ua zaub mov no los noj ua ke thiab rau qhov tias hmo no muaj nqaij ntses thiab. Ces kuv xav thaij ib nyuag qho no sawv daws nrog wb koom noj ua ke. Txawm tias Tsis muaj nqaij tsis qab qab los muaj ib co nqaij ntses no xwb los peb noj ua ke, wb noj no los tas li ib yam nej sawv daws noj thiab na. Peb nyiam nyob deb deb tsev wb mam noj ib qho rau nej sawv daws thiab thov kom nej sawv daws ntsib txoj kev noj qab zoo na. Peb mam sib ntsib dua. Txhob kho koj noj tsuag.